Helo, Guto sy yma a heddiw dwi'n mynd I sôn wrth chi chydig bach am tattoos fi. Hanes nhw, pam nes I penderfynu cael nhw, be di'r hanes tu ôl dewis y cynllun yna, be maen nhw'n olygu I fi, os dwi'n difaru rhai ohonyn nhw, dwi yn. Ie, mae gennau 8 tattoo I gyd, so nawn ni fynd i'r un cyntaf, so mae'n rhaid ni fynd nôl mewn amser I pan o'n I yn 14. A fel mae pob un stori da'n dechrau, mae'r stori yma yn dechrau yn y Royal Welsh. Josgyn a hanner. Na, ddim really. O'n i'n 14 yn efo ffrindiau fi am y tro cynta a nathon ni penderfynu mynd a cael henna tattoos. Dyn ni mor cool, dwi'n gwybod. A nes I penderfynu cael seren ar yn hip. Felly, so well I fi ddangos y tattoo dwi wedi cael I chi gynta. So hwn ydy'r tattoo cynta, seren ar yn hip. Chi'n gweld hwnna fyna? Ie, hwnna di probably y tattoo mwyaf cliché gay mae unrhyw un yn gallu cael. So, oedden ni yn y Royal Welsh, henna tattoo, meddwl bod fi'n cool. Wedyn, blwyddyn ddiweddarach, o'n i'n 15, o'n I mewn gwers drama yn ysgol brother fi, a o'n I really ddim eisiau bod na, so nes I sneacio allan ysgol a mynd I gael tattoo. Dwi ddim yn credu bod hwnna'n gyfleithlon, ond dyna ni. Dwi'n cofio mam yn pigo fi fyny o'r ysgol, a nes I fynd, mam, dwi wedi cael tattoo heddiw. Oedd hi fel, pa bod yn ddol? O'n I fel, na, dwi really wedi, a dwi'n cofio dangos ydi. Dyna ni. Tattoo nesa ydi yr un mawr ma tu ôl yn clust fan hyn. Falle bod chi'n gallu gweld o, falle ddim, ond na I roi llun fyny. Ges I hwn pan I ni yn 17. Yn yr un lle a lle ges i'r seren. Dwi wastad di licio cerddoriaeth. Dyna pan fi wedi cael par o quavers. Tu ôl yn clust, yna ddim y crisps, nodau cerddorol. Oedd na raglen reality o'r enw Hogan Knows Best, dwi'n meddwl, neu Hulk Hogan, y wrestler. Oedd gen o ferch o'r enw Brooke Hogan, pwy sy'n cofio'r rhaglen Brooke Knows Best. Nath hi gael tattoo really bach tu size yma, tu ôl I chlyst hi. O'n I eisiau rhywbeth tebyg, a tho ddeud, na, it'll be too blurry, so mae o'n really mawr. So ni ddim really yn licio hynna. Edrych nôl, falle ddylsyn ni wedi wneud rhywbeth cyn iddo ddechrau tattooio gwyddo fi, ond dyna ni. What can you do? Trydydd tattoo ges I oedd yr angor yma yn fan hyn. Nes I gael hwn yn pam nes I symud I Gaerdydd. Mae hwn yn eitha old school. Ges I hwn di wneud yn Keep the Faith yn Gaerdydd. A so ni'n licio dweud bod yna stori really profound tu ôl o, fel bod fi eisiau cadw'n rhaid wedi angori ar y ddeiar. Ond na, does na ddim, ond I just yn licio fo. So symud mlaen I rhif 4, lamp ar yn ankle. Ie, wnaeth chi glywed yn oed, mae gennai lamp wedi tattooio ar yn ankle. So mae hwn yn dod achos dwi yn really licio gwylio fideos SNL ar YouTube, a mae yna sketch o'r enw Liza Turns Off a Lamp. Oh, I see it. He's the scoundrel. He's the troublemaker right here. Time to turn this dude off. Kristen Wiig yn chwarae Liza Minnelli a mae'n trio troi lamp off, mae o'n hilarious. Oedd fi a ffrind fi wastad yn watch it o, a dwi'n meddwl, os newn ni byth cael matching tattoos, ddylsyn ni gael lamp. Nath hynna ddim quite gweithio allan, achos nes I meddwl fel joke a rhywbeth really funny, pam oedden ni I ffwrdd yn Manceinion, nes I bwcio I ni gael matching tattoos, fel surprise. Nath hynna ddim lawr yn dda iawn. So nath ni gyrraedd y lle a nes I dweud, dwi wedi bwcio matching tattoos I ni gael lamps. Na, oedd hi ddim yn cael dim ond efo. Nes I gael o dal di wneud, ond ie, dyna pam bod gennai lamp ar yn ankle. Ond mae'r ffaith bod hi wedi gwrthod cael un hi yn mynd â ni mlaen i'r tattoo nesa, tattoo rhif 5, yr arrow yma yn fan hyn. Dwi'n siŵr os chi'n gallu gweld hwnna. Dyna ni, chi'n gallu gweld hwnna. Hwn di'n ffefryn ni. Ges I hwn di wneud achos yn amlwg oedden ni di talu deposit am y tattoo. Oedd hi ddim eisiau fo, so nes I just cymryd y slot yna a gael hwn di wneud. Oedd o'n penderfyniad munud ola, ond I just saith arrow a dwi'n really licio fo. Ond oedd o yn really poenus. Yeah. Ar yn rib yn fan hyn, mae gennai symbol Deathly Hallows. A rhai o'ch chi sydd ddim yn gwybod, mae'r Deathly Hallows yn dod o'r gyfres Harry Potter. Eitha geeky, dwi'n gwybod. Rheswm nes I gael o, achos pryd o'n I yn iau, o'n I yn caru'r llyfrau Harry Potter. Dwi'n nhw'n really aros efo fi, a dwi'n meddwl bod fi rioed wedi darllen cyfres o lyfrau ers hynna. Dwi wedi cael quite yr un effaith. Dyna pam bod fi wedi cael Deathly Hallows. Os ydych chi ddim yn gwybod beth i Harry Potter, mae'n jyst yn edrych yn eitha cool. Dwi'n meddwl, beth bynnag, falle bod chi ddim, ond
tattoo nesaf sgennai ydy paper aeroplane bach ma, chi'n gweld muscles fi. Rheswm nes I gael hwn oedd o'n I wedi mynd trwy cyfnod eitha anodd yn bywyd fi a o'n I just eisiau rhywbeth eitha whimsical I wneud fi'n hapus mwy na dim a just I atgoffa fi bod pethau yn gwella. A ma' nhw wedi gwella. Pob tro dwi'n edrych ar hwnna, mae'n wneud fi'n hapus, mae'n wneud fi wenu. Mae hyn yn dod â ni at y tattoo ola, sef hwn. Ond ia, mae gennai calon bach wedi tatwio ar y mis. A rheswm nes I gael hwn, mae hwn yn eitha special I fi. Dros blwyddyn yn ôl nes I gael hwn di wneud, a o'n i'n dathlu blwyddyn o fod yn sobor. Ni'n meddwl, mae hwnna'n neis. Eitha bach, just wastad I atgoffa fi. Faint mor bell dwi wedi dod yn y mywyd I wneud y penderfyniadau cywir o hyd. Ond ia, dwi wedi cael hwn achos o'n i'n dathlu blwyddyn o fod yn sobor, a mae o mewn lle eitha amlwg achos bod fi wastad yn gallu gweld o. Peth di fo tattoos, dwi'n anghofio bod Gennai nhw, hwn sy'n llys, dwi beth yn gweld o, pobl eraill sydd yr un ar yn hip, dwi beth yn gweld diolch byth achos hwnna dwi'n cysau. Ia, mae hwn yn really special I fi. A dyna ni hanes tattoos fi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y stories bach tu ôl nhw. Dwi'n credu bod fi wedi cyfro popeth yna, so diolch yn fawr a tan y tro nesaf.